Jadi dison tajalo do sian na mangkaholongi hita. Otik so sadia on, las ma roham ate. Alai andorang so hupasahat tu angkang, jolo dijomput parumaenta jo ate. Asa adong di nasida, mula ni rumah tangga ni nasida mambaen tu joloan ni ari on ate. Jongjong, berdiri dulu kalian. Di sini yang memberikan kepada kita dari yang mengasihi kita di ulaon kita saat ini. Buat parumaen kami, ambil di sini buat permulaan di rumah tangga. Ya, ambil dengan catatan, boleh satu tangan, boleh banyak-banyak, banyak-banyak tapi sedikit aja. Ya, ambillah inang, buat ma. Dia, aga, puji Tuhan. Tepuk tangan. Pamasuk, masukkanlah ke, angkat dulu ke atas katanya. Mantap, guru tadi. Iya. Oke, masukkanlah ke kantongnya. Oke. Nyo ma angkang, asa padimpos angkang ma songon na tajalo. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami Raja i Tarigan Purba, nunga singkop be sian hami songon manjalo pangurupion sian angka na mangkaholongi hami. Partingkian on pasahat hami ma muse tu hamu raja nami, boti ma. Mauliate ma tutu di hamu amangboru nami na pasahathon partingkian tu hami, boha tatorus songon ulaonta. Tauduti ma tulang. Alai lehon hamu ma jo tingki hami asa masipasangapan jo hami angka na mardongan tubu ate. Na uli tulang. I ma di hita na mardongan tubu. Toga Purba, boru dohot bere na adong di Banten Barat on. Tolu do hita anak ni ompunta Toga Purba. Purba Patumpobol, Purba Parhorbo, Purba Sigulang Batu. Anak ni Sigulang Batu ma Tarigan on. Ala di hami Sigulang Batu do nuaeng na marulaon mangkasuhuthon ulaon on. Hupasahat hami ma on tu hamuna hahadoli nami Parhorbo dohot Patumpobol na gabe raja panungkun di ulaonta di tu amangborunta marga Nainggolan. Songon hata ni natuatua mandokkon, molo tinallik inna hulinghuling tarida holiholi. Molo hahadoli manang anggi doli na marulaon, hahadoli ma manang anggi doli ma na gabe panamboli. Ala di hami ma nuaeng Sigulang Batu na gabe marhasuhuton, pasahat hami ma on tu hamu hahadoli nami, hamu ma na marsiaturan. Mohon perhatian untuk mobil pickup warna hitam plat A 8971 UE, mohon digeser, ada yang mau keluar. Mobil Rush warna hitam plat B 2752 BJR, mohon digeser, ada yang mau keluar. Terima kasih. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Sahat ma tutu tu hita pangkataion on, di hita pomparan ni ompunta Parhorbo. Dos rohanta di hita Parhorbo, ise ma hita na gabe mangalusi. Mauliate. Songon nidok ni natuatua ma, urat ni bulu paihutihut urat ni salaon. Togu do hita na mardongan tubu, ala sada do hita di angka siulaon. Jadi on pe di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Toga Purba naung gabe i. Ala di anggina tutu ulaon, hahana ma tutu na gabe raja parhata. Jadi songon dos ni rohanta di tingki na pasada tahi, hamu hahadoli nami, Patumpobol ma tutu na gabe raja parsaut manang raja parhata di hita. On pe ipasahat hami ma tu hamu. Mauliate. Santabi bolon di loloan na pinarsangapan. Tangkas do hubege hami, hutangihon hami hata huhuasi sian hamu bona hasuhuton, i ma anggi doli nami Sigulang Batu. Toho ma i tutu anggi doli, tolu ma tutu hita ianakhon ni ompungta Raja Purba na sangap i. Siahaan ma i Patumpobol, si nomor dua ma i Parhorbo, si nomor tolu ma i Sigulang Batu. Toho ma tutu di ulaonta, di ulaon las ni roha di apala bagasan tingki on. Hamu anggi doli nami ma na gabe bona hasuhuton, i ma anggi doli nami Sigulang Batu. Tangkas do i antong didok ni natuatua, asa marluga inna solu bolon, marluga huhut manopinopi. Molo marulaon hahana antong, anggi doli ma na gabe panamboli. Songon i nang sebalikna, molo marulaon anggi doli, haha doli ma tutu na gabe panamboli. Tangkas anggi doli dipasahat hamu tu hami haha dolimuna, pantun pobol nang songon i parhorbo. Antong di bagasan tingki on, hujalo hami ma i, huulahon hami ma i mardongan las ni roha, dohot huulahon hami ma i sian unduk ni roha. Boti ma di hamu bona hasuhuton. Laos songon i ma tong di hamu anggi dolinami raja parhorbo. Di naung tangkas tong hita marsitariasan, marsipasangapan di ulaonta di bagasan tingki on. Toho ma i tutu na salaon hita, sisada anak, sisada boru, sisada las ni roha, sisada angka lungun do hita, molo angka adong angka ulaon di arsak ni roha. Di bagasan tingki on, ulaon las ni roha, toho ma i tutu di tingki hita na maria raja, nunga sada tahinta, sada hatanta, na gabe hami haha dolimuna sian raja pantun pobol, di na laho manungkun, di na laho manise raja ni amangborunta, Raja Nainggolan. Antong hujalo hami ma i anggi doli, jala tong ma hami jo masipasangapan hami haha dolimuna pantun pobol. Songon i ma di hita pantun pobol. Torop do hita dison ma i pantun pobol. Nunga sada hata ni anggi dolinta pinompar ni ompunta parhorbo dipasahat tu hita pangkataion on. Dos rohanta, ise ma hita na gabe manungkun manise raja ni amangborunta. Dohot on pinasahat tu angka hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta pantun pobol. Mauliate ma tutu di amang tuan iba bapak caleg. Jadi hita sian pantun pobol, boha, au ma mangkatahon. Jadi dos ma rohanta ate. Jadi songon i ma tutu di hita na mardongan tubu. Nangkin tangkas do tutu dipasahat anggi dolinta sian parhorbo dohot sian Sigulang Batu. Hita ma haha dolina pantun pobol na mangulahon ulaonta sadari on. Jala nunga satolop hita di hita na pasada tahi nang songon i patua hata. On pe pinasahat ma tu bapak caleg ma na gabe panamboli manang na tauluan apala di sadari on. Pinasahat ma. Mauliate, horas ma jala gabe di hita tutu. Asa bulung ni rantingna do bulung ni dangkana, jala sada do ianggo bona. Hata ni hahana do hata ni anggina. Molo tung au pe nuaeng na mangkatahon, naung sisada hata ma hita ate. Alai atik adong annon na hurang lobi, na hurang tangkas annon di panungkunku, di panisengku nuaeng tu raja ni amangborunta. Nanget hamu manggoit sian sabola hambirang, jala nanget hamu mangkosiphon sabola siamun. Asa anggiat ulaonta on ulaon dohot denggan mardalan songon di las ni rohanta. Boti ma, mauliate. Laos songon i ma tong di hita na mardongan tubu, lumobi ma di hamu paniarannami. Ala na ipungkonta ma na laho mangkatai di hamu paniarannami, asa tong ma pahompumuna, sonang ma hamu di ulaonmuna, jala atup hamu ma napuranmuna, asa anggiat tong rap mananginangi hita, rap mambege hita di pangkataion on raja dohot raja ni amangborunta, Raja Nainggolan. Laos songon i ma di hamu borunami. Borunami, asa pajonok hamu tong di lambungnami on. Asa tor mura annon dohononnami hamu lae, angka amangboru di na laho manghobasi ulaonta on. Hamu do angka amangboru lae na hupasangap hami di ulaon on. Siala ni i asa isah-isahan hamuna molo marsuara hami angka amangboru tu hamu laenami, asa tung uli jala denggan ulaonta on mardalan. Pos rohanami di hamu borunami, berenami, amangborunami ate, jonok hamu di lambungnami. Laos songon i tong na hupasangapi hami tong, ingot do hami di bona di ompungta, di hamu anggi parpadanannami Sigulang Lumban Batu. Ingot do hami anggi doli di parpadanan ni partuturanta i, di hamu anggi dolinami, parpadanannami Lumban Batu. Asa rap marnatampak ma hita dison, asa rap marsihangarupi hita dohot raja ni amangborunta, di hamu sahali nai hugoarhon hami anggi parpadanannami Lumban Batu, nang songon i ibotonami angka boru Lumban Batu. Boti ma, mauliate. Laos songon i ma tong na hupasangapi hami hulahulanami raja i Ginting, tulang raja i Kasaribu, bona tulang raja i Ginting, tulang rorobot Tarigan, Hulahula na martinodohon Raja i Karokaro. Raja i Karokaro. Hulahula Anak Manjae. Raja i Sidabutar. Raja i Ginting, Raja i Ginting, Raja i Barus. Raja nami, tung so pudun do roha nami, raja nami, manang ndang pos dope roha nami manguduti angka pangkataion nami dohot raja ni amangboru nami, Raja Nainggolan. Ianggo so jolo manangkasi hami di parhundulmuna. Siala ni raja nami, tulang nami dohot hulahula nami. Boha, nunga singkop parhundulmuna, nunga sonang parhundulmuna, raja nami, di hamu hulahula nami dohot tulang nami? Alana di tingkinan on, raja nami, ro do hami pargellengonmuna, Purba Tarigan, di na laho mangido panuturion tu hamuna. Asa tuturi hamu annon dohot tiroi hamu annon pangkataion nami. Asa anggiat marture dohot denggan di angka pangkataion nami dohot raja ni amangboru nami, Raja Nainggolan. Siala ni raja nami, dapot ma annon di tingkina, ro do hami mangido panuturion tu hamuna, raja nami. Sahali nai manangkasi hami, nunga tipak parhundulmuna. Mauliate ma. Jadi songon i ma raja ni amangboru, Raja Nainggolan. Molo nunga mangarade hamu amangboru, asa tauduti ma pangkataionta. Didok boti hami amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula nami, raja i Purba Tarigan. Raja nami, andorang so tauduti nian, raja nami, lehon hamu jo partingkian di hami, asa masialapan hata jo hami di angka na mardongan tubu, boru bere nami, tarlumobi ma tu angka hulahula nami. Lehon hamu jo partingkian, raja nami. Na uli amangboru, ulahon hamu ma. Mauliate ma. Santabi amangboru, molo panjouon Tarigan Purba. Tarigan Purba panggorana ate. Molo tu hami Toga Nainggolan ma dokkon hamu ate. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Toga Nainggolan, boru dohot bere. Ala naeng mulanta ma pangkataion dohot hulahulanta, raja i Tarigan Purba. Di bagas sadari on, adong do hata ni natuatua mandokkon, tartallik inna hulinghuling, tandus tu holiholi. Molo hahana marulaon, anggidoli ma sipanamboli. Tangkas di sadari on, hami anggidoli sihombar ma. Ai dua do hita pinompar ni ompunta Toga Nainggolan, i ma Toga Sibatu dohot Toga Sihombar. Alai tingki on hami bona ni hasuhuton sian Sihombar ma anggidolimuna. Jadi tu hamu hahadoli nami ma Sibatu na gabe panamboli. Alai andorang so hupasahat hami tu hamu hahadoli, ala dison do hami na mardongan tubu, tarlumobi sian se-Jabodetabek. Annon molo laho tu Jabodetabek do ba, iorai hami. Ndang i, pinasahat ma jo tu dongan tubu nami sian Jabodetabek. Asa adong jambar ni halak i mangkatai, pinasahat ma tu hamu, boti ma. Mauliate ma di hita na mardongan tubu, di hita sian bona ni hasuhuton. Diandehon dongan tubunta pangkataion tu hita, ise ma hita na laho mangalusi. Songon i ma. Laos songon i di ho amang uda. Dos ma rohanta. Mauliate ma di punguan ulaon las ni roha apala di bagasan sadari on. Di hamuna na huparsangapi hami, hita na marhahamaranggi sian pinompar ni ompunta Sihombar. Diandehon hamu hata i tu hami, tangkas ma nuaeng tutu hami sian bona ni hasuhuton. Alani mauliate ma nang dohononnami di hata ande naung pinasahatmuna tu hami. Molo sian hami anggidoli, tangkas do dison nuaeng sian pinompar ni ompunta Toga Nainggolan, raja i hahanta hahadolinta Sibatu. Dos ma uli jala uli ma rohanta disi. Ho ma amang na mangandehon, na pasahathon hata on tu hahadolinta sian pinompar ni ompunta Sibatu. Ala adong do hata natuatua na mandok, dangkana do rantingna, sada do bonana. Hata ni hahana do hata ni anggina. Songon i ma sian dos ni roha sian hami bona ni hasuhuton, hupasahat hami ma tu hamuna dongan tubunami sian pinompar ni ompunta Raja Sihombar. Sidok boti ma hami. Mauliate ma di hahadolinami na ro sian Jabodetabek. Nga pas las be rohangku di naung mangkatai i ma hahanami na sian Jakarta. Las ma rohanami ate. Jadi songon i ma, tapasahat ma tu hahadolinta ate. Mauliate ma di hamu hahadolinami. Songon nangkiningan nunga dihatahon hami, ala hami do anggi dolimuna Sihombar di na mangkasuhuthon di bagas sadari on. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu hahadolinami sian Sihombar, asa hamu ma na mangalusi sungkun sise ni hulahulanta raja i Tarigan Purba. Pinasahat ma tu hamu hahanami. Oke. Jadi, rese saotik ate. Mobil A 1775 FR dohot mobil A 1308 OP. Asa digeser jo saotik. Adong saotik banna na kompes. Boti ma, mauliate. Mauliate ma di hamu anggi dolinami, pinompar ni ompunta si nomor dua, i ma na sian Sihombar, dipasahat hamu partingkian tu hami, tu hahadolimu, i ma Sibatu. Toho do i tutu anggi doli, dua ma hita pinompar ni ompunta, Toga Nainggolan, Sibatu ma i siahaan, Sihombar ma i sipaidua. Dua do hita pinompar ni ompunta. Dipasahat hamu tu hami di ulaonta sadari on. Didok situatua i nantong, malluga inna palluga, malluga manopinopi, molo anggi doli inna bona hasuhuton, hahadoli ma na gabe panamboli. Songon i ma nang sebalikna. Songon ari tutu di ulaonta sadari on, apala hamu ma anggi dolinami Sihombar, pinompar ni ompunta si nomor dua na gabe hasuhuton bolon. Hami ma hahamu Sibatu na gabe panamboli. Hujalo hami ma i di bagasan las ni roha. Jadi suang songon i ma nang di hita pinompar ni ompunta Sibatu, dua ma hita tong anakna. Batuara dohot Parhusip, dos ma rohanta. Tapasahat ma tu anggita nang dison ate. Mauliate ma. Jadi i ma anakku, anggi, ala ison do ho amang, hupasahat ma tu damang, damang ma na gabe mangulahon ulaonta di sadari on, jalo ma di bagasan dame dohot di bagasan las ni roha. Hupasahat ma tu anakku, mauliate ma. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Tumpahon ni ompunta na martua Debata. Di pomparan ni ompunta na sangap i, Toga Nainggolan. Toho ma i tutu, songon pandohan ni natuatua. Bona ni sanduruk ma inna panambatan ni lombu jonggi. Molo anggi doli antong na hasuhuton, hahadoli ma na gabe panamboli. Apala tangkas di ulaonta sadari on, hamu anggi dolinami Sihombar ma na gabe hasuhuton bolon. Dipasahat hamu tu hami songon hahadolimu sian Sibatu, di na laho mangalusi sungkun sise ni hulahulanta raja i Tarigan Purba. Ompunta sijolojolo tubu na martongkothon salagundi. Adat dohot uhum na pinungka ni ompunta na parjolo, tontu do antong taulahon jala taihuthon di angka pomparanna di hita na parpudi. Asa songon nidok ni situatua, togu ma inna urat ni bulu, paihut urat ni salaon. Tarida do hita antong di na mardongan tubu, jala sai tongtong do di hita sisada ulaon. Di ulaonta angka silas ni roha, nang di ulaon angka na marragam i, tongtong do hita marsipasangapangapan, marsipandeandean. Asa tarida songon nidok ni natuatua, asa tubu ma inna sanduduk di toru ni batang i, hita do antong na mardongan tubu, jala hita do na marhahamaranggi. Di ulaonta sadari on, di na pangolihon anak ma hita, di anakkonta, dipasahat hamu ma tu ahu, songon na mangulahon ulaonta sadari on, ulaon sangap on, las ma rohangku disi, hulahon ma i denggan, hujalo ma i di bagasan serep ni roha, jala hulahon ma i di bagasan las ni roha. Songon i ma hata sian ahu, hata patujolo, tu hita na mardongan tubu. Molo tung adong annon na hurang lobi di angka pangkataionku, mangalusi sungkun sise ni hulahulanta Tarigan Purba, manaat goit hamu sian hambirang, husiphon hamu sian siamun, asa denggan ulaonta on mardalan di bagasan las ni roha dohot holong. Songon i ma pangidoanku tu hita na mardongan tubu, songon i ma nang di hamu raja ni dongan sahutanami. Raja ni dongan sahuta, adong do hata ni natuatua na mandokkon, harbangan do dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Molo adong di hami hasuhuton angka na masa, tontu dongan sahuta do dongannami mardabudabu, jala dongan sahuta do dongannami marsisungkunan. Asa tangkas amang raja ni huta, sahundulan hita di jolo on na laho mangadopi hulahulanta Tarigan Purba. Boha rajanami? Aso ma parhundulmu, mauliate ma di raja ni dongan sahutanami. Songon i ma di hamu horong ni hulahulanami dohot tulangnami na huparsangapi hami. Adong do hata ni natuatua mandok tulang. Tarulang do saba langit molo manongtong logo ni ari. Tung so tarbarani do hami mangulahon pangkataionnami dohot raja ni hulahulanami Tarigan Purba, ianggo so hutangkasi hami parhundul ni hulahulanami raja i. Hulahula raja i Pakpahan, tulang raja i Pandeangan, bona tulang raja Lumban Gaol, tulang rorobot raja i Manullang. Hulahula na marhahamaranggi raja i Manullang, raja i Lumban Batu, raja i Sinaga, hulahula anak manjae, raja i Rajagukguk, raja i Tampubolon, raja i Sidauruk. Rajanami, manangkasi hami di parhundul ni raja i. Boha rajanami, nga tipak parhundul ni raja i? Annon ro do hami tulang mangido angka panuturion sian hamu horong ni hulahula tulangnami. Di tingkina marsangap ma raja i. Mauliate ma. Songon i ma nang di hamu angka paniarannami ate. Na sogotan nunga huolai hami pangidoanmu mamboan tu salon. Asa bagak-bagak hamu songonari, tarida do i, dang i? Jadi songonari hami marpangidoan tu hamu angka paniarannami. Asa sonang ma hamu hundul di hundulanmu, atuki hamu napuranmu ate. Molo tung adong pe sibahasonmu angka ina-ina, mar-WA hamu. Unang adong pola soara ate. Mar-WA ma. Asa dapot songon pandok ni natuatua, hauma do na sinangkul, duhut jalangan na gabe lata. Sonang ma hamu antong hundul, mambege raja naeng marhata ate. Sonang ma angka dainang. Songon i ma di hita na liat na lolo, amanta raja inanta soripada. Tarlumobi ma di hamu borunami, boru, bere dohot ibebere. Adong hata ni natuatua mandok, lante do na nihundulan, dingding pangunsandean. Hami na marhahamaranggi do antong marsisungkunan, hamu boru bere do dongannami marsipaulaean. Atik adong annon sipangidoannami sian hamu boru berenami, tinggil-tinggil hamu ate. Pos rohanami di hamu boru berenami. Songon i ma nang di hamu amanta raja inanta soripada, tarlumobi di hamu parmusiknami. Di hamu parmusiknami, parrohahon hamu pangkataion ni angka raja ate. Gabe amang, gabe. Asa saur-sauri hamu pangkataionnami. Dauli amang. Asa sangap ulaon on. Asa tangan do botohon ninna, ujungna i ma jari-jari, jari-jari sampulu na marsiganjang-ganjangi. Jongjong ma ahu dison nuaeng, sian punguan Nainggolan jumolo marsantabi. Molo tung adong annon pangkataionku, papudi hu pajolo hu. Manat ahu marsantabi rajanami. Rap ma naposo inna so tuan lata, naposo dope ahu na so piga umboto hata. Songon i ma, asa bungkulan na di ginjang inna, parasaran ni borong-borong. Amanta Debata ma antong na martua di ginjang, marujung ma annon simpul ulaonta on angka di bagasan holong. Songon i ma hata sian hami, molo tung ahu pe na mangkatahon, hata ni raja Nainggolan do na huhatahon disi on. Horas ma jala gabe. Songon i ma tulang na burju. Sian hami raja ni pamoruonmuna, Raja Toga Nainggolan, na mangarade hami tulang. Hupasahat hami tu raja i. Mauliate ma amangboru. Olo tulang. Molo nunga mangarade amangboru, asa tapungka ma pangkataion. Gabe rajanami, hupasahat tu raja i. Mauliate ma amangboru. Asa tektek do inna mula ni gondang, serser mula ni tortor, ari tia mula ni ari, sipasada mula ni bulan. Asa pitu do amangboru goar ni ari, 12 goar ni bulan. Naeng pungkaonta ma antong amangboru na laho mangkatai, pasahat amangborungku ma jo denggan panungkunan. Mauliate ma tulang na burju. Marasar ma sirubaruba inna di bona ni hau salaon, molo somba marhulahula, sai denggan do mardalan angka ulaon. Asa barisbaris ni gaja ma di rura pangaloan, molo marsuru antong amanta raja, dae do so oloan. Molo nioloan antong, tamba ma parbinotoan. Ai molo so nioloan, olo do mago angka parbinotoan. Asa mulak ma parumaen sian onan ni pangururan. Molo hami raja Nainggolan, nunga mangarade be laho pasahathon pinggan panungkunan. Asa tangga do balatuk jendela pandiloan, molo di pesta unjuk antong, denggan ma mardalan pinggan panungkunan. Mangarade ma raja i. Asa ro hami pasahathon, boru nami. Na uli, amangboru. Pasahat tu jolo ni raja i, baen tampukna i, baen tampukna i. Patuho tampukna i tu sana. Iya. Mauliate ma, amangboru. Jolo, tulang. Dison nunga tangkas taripar tu hami pinggan panungkunan, pinggan na hot di hundulanna. Ima tutu. Asa anggiat ma antong, amangboru, manungkunhon gabe, manungkunhon horas di pinggan panungkunan on, amangboru. Gabe, raja nami. Jala mauliate ma di Tuhanta i. Pasupasu ni Tuhanta di ari naung salpu, naung sahat tu hita. Hot ma antong di hita saluhutna. Ima tutu. Jala itambai Tuhanta ma antong pasupasu ni Tuhanta tu angka ari na mangihut. Gabe, raja nami. Di atas ni pinggan panungkunan on, amangboru, adong dibaen hamu, amangboru, boras siribur-ribur. Olo, raja nami. Boras sipir ni tondi. Asa anggiat ma antong, amangboru, matorop maribur pomparanta, huhut matangkang jala manjuara. Ima tutu. Asa pir ma pongki bahul-bahul ni pansalongan. Asa pir ma antong tondinta, lujulu-julu ma di angka pangomoan. Ima tutu, raja nami. Laos adong muse, amangboru, di atasna napuran sirata bulung. Asa napuran ma antong, amangboru, di Toba, demban ma on di Angkola. Ima tutu. Ima na niatup ni boru ni raja. Asa di bibir do daina, di tolonan do ianggo tabona. Amangboru, asa napuran tano-tano ma tutu, rangging ma siranggoman. Olo, raja. Molo tung badanta pe, amangboru, padao-dao, na tong ma hot tondinta marsigomgoman. Ima tutu, tulang. Songon i muse, amangboru, adong dibaen hamu, dipatupa hamuna juhut tanggu-tanggu na bolon. On ma tutu, amangboru, songon simbol ni hatangguon dohot tu hatongguon ni hita na marhula marboru. Asa anggiat ma antong, amangboru, di hita na mamungka partuturanta di bagasan sadari on, i na marhula-hula marboru hita, tongtong ma hita sai diramoti Tuhan, jala dipasupasu Tuhan hita saluhutna, amangboru. Ima tutu, raja nami. Songon i muse, amangboru, dipatupa hamu dison ringgit sitio soara. Gabe, tulang. Asa ringgit ma tutu goarna, amangboru, molo di Malaysia. Olo, raja. Rupiah ma tutu goarna molo hita negara Indonesia. Ima na sinetak ni negaranta, sipalas roha ni natorop. Olo, tulang. Amangboru, dohonon nami ma tutu hatana, asa binanga ni Siombing ma binongkak ni Tarabunga. Tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua, sinur ma antong pinahan, gabe ma nang na niula. Ima tutu, tulang. Asa bona ni puli ma di dolok Sitapongan, sai tibu ma ro angka na lugi, jala dor ma nang di angka pangomoan. Ima tutu. Amangboru, andorang ndang udutanku pangkataionku. Gabe. Asa jolo hupasimpos hami ma jo isi ni pinggan panungkunan on, ima si ringgit sitio soara on. Gabe. Asa hupasahat jo tu hami na mardongan tubu. Siala ni i, amangboru, hupangke ma jo partingkian. Gabe, raja nami, ulahon da, tulang, ma. Songon i ma di hita na mardongan tubu. Tangkas do adong hata ni natua-tua na mandok ompungta. Na siat inna di parsoburan, siat ma tong nang di panggagatan. Na tangkas antong hita di partuturan, tangkas ma tong nang di angka parjambaran. Siala ni i, pinasahat ma jo isi ni pinggan panungkunan on tu hita na mardongan tubu, pinompar ni ompungta Raja Patumpobol. Pinasahat ma tu Ompung Marsel. Aturhon damang ma annon ate. Pinasahat ma muse on tu anggi doli nami, pinompar ni ompungta Raja Parhorbo. Aturhon damang ma annon ate. Tu hita, tu hamu angka anggi doli nami Parhorbo. Molo na sada on, adong hata ni natua-tua na mandok, nidurung na sibahut, las dapot pora-pora. Molo adong angka surung-surung, ba pinamasuk ma jo tu hajut, jala unang dok hamu ahu sigodang roha ate. Mauliate ma. Jadi songon i ma, amangboru, tauduti ma muse pangkataionta. Amangboru, asa gondang sabangunan do inna, ula-ula ni pargonsi. Ima tutu, tulang. Tangkas antong, amangboru, hujalo hami pinggan panungkunan. Nuaeng pe, amangboru, mulak ma muse tu hamu na gabe pinggan pangalusi. Di atas ni pinggan pangalusi on, amangboru, adong sada ringgit sitio soara. Sian na pinatupamuna i hupasahat hami muse tu hamuna. Asa marlapatan ma antong, amangboru. Asa sada hatamuna, sada alusmuna, sada nang hatamuna di na laho mangalusi sisesungkun nami. Siala ni i, amangboru, mangarade ma hamuna, asa ro paribanmuna di na laho pasahathon tu hamuna. Boru nami, gabe, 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 pasahat hamu pinggan pangalusi on tu paribanmuna. Mauliate. Gabe ma jala horas tutu, tulang na burju. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu hulahula nami Tarigan Purba. Sai tongtong do ingot di hamu angka adat dohot poda ni ompunta sijolojolo tubu. Tangkas do tutu, tulang, nangkaning hupasahat hami tu hamu opat lembar songon pinggan panungkunan tu raja i. asa hot ma tutu songon suhi ni ampang na opat. Alai tulang, olo boru, dipatariparhon hamu ma tu hami songon pinggan pangalusi, asa dapot ma tutu songon nidok ni natuatua: Ia manluga ma inna situlan, di tao ni taransang bosi. Nunga dipaulak hamu tu hami pinggan panungkunan na gabe pinggan pangalusi. Songon ari pe tulang na burju, lean hamu ma jo di hami tingki na mardongan tubu, asa huatariashon jo pinggan pangalusi on. Na uli, amangboru, hatahon hamu ma. Songon i ma di hita pomparan ni ompunta na mardongan tubu dohot raja ni dongan sahutanami. Tangkas do dilean hulahulanta dison songon pinggan pangalusi. Ala sada do, tontu sada ma rohanta, sada tahinta na laho mangalusi sungkun sise ni raja i. Ate, molo tung ahu pe nuaeng na manimpan on, adong do hata ni natuatua na mandok: Mandurung ma inna pandurung, mandurung sibahut, las dapot porapora. Molo adong inna angka songon on surungsurung, molo hupamasuk pe tu hajut, so tung didok hamu ahu sigodang roha. Ate. Simboran burgu pinsur saotik, dapotan ma hita luhut, sumurung ma saotik. Songon i ma tulang na burju, nunga huhatahon be songon hata ni pinggan pangalusi, nga sada rohanami, sada tahinami mangalusi sungkun sise ni raja i. Hupasahat ma tu da tulang, boti ma tulang. Mauliate ma amangboru. Gabe rajanami. Amangboru, parjolo ma hita tutu mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Gabe. Di siala ari na uli ari na denggan, di taon parasian on di bagasan tingki on, marhahipason do hita saluhutna. Gabe. Lumobi ma hami amangboru, gabe, di na ro hami sian hutanami, gabe, mandapothon hamu tu hutamuna on amangboru. Didongani Tuhanta do pardalanannami, bolas hami sahat tu pogu ni alamanmuna dison, di bagasan hahipason dohot di bagasan las ni roha do hita dipajumpangkon Tuhanta. Jala las rohanami amangboru, di panomunomumuna di hami di pogu ni alamanmuna di bagasan tingki on. Laos songon i nangkin amangboru di haroronami, songon huntihunti ni nantulangmuna, i ma di angka parbue pir amangboru. Molo tung songon i pe amangboru, parbue pir na binoan ni angka nantulangmuna, asa las ma roha ni hamuna amangborunami. Asa pir ma tutu pongki, balubalu ma pansalongan, asa pir ma tongtong tondimuna, lujuluju ma di angka pangomoan. Emma tutu. Laos songon i muse nangkin amangboru, dengke sahat dengke tio na pinasahat ni suhutnami. Molo tung songon i pe amangboru, dali tangiangnami, molo tung songon i pe dang tarbaennami, sai adong ma tingki ari na mangihut, boi lobi lehet sian i, boi lobi balga sian i pasahatonnami tu hamuna amangboru. Asa anggiat ma songon nidok ni angka natuatua, songon goar ni dengke i amangboru, asa udur hamu tu dolok tu toruan, di na laho manjumpangi angka panjalahan na laho mangihut amangboru. Jala tu tiona ma angka mual na laho siinumionmuna tu ari na mangihut. Emma tutu. Asa saur ma sahat ma na uli, sahat ma na denggan, ditompa asi dohot holong na sian Tuhanta i amangboru. Emma tutu. Laos di bagasan tingki on amangboru, nunga hundul hami tutu amangboru di atas ni kursi na marbarisbaris singkat ni amak tiar. Asa tiar ma antong panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita amangboru tu joloan ni ari. Laos di tingki on amangboru, hatahononnami do di angka padotmuna dohot di malomuna mansari amangboru, taruli do hami di angka sipanganon. Bosur do hami manganhon indahan na las. Jala sagat do hami amangboru manganhon juhut na tabo. Jala sombu antong suasnami minum aek sitiotio na tinahumuna. Antong amangboru, sai dipasupasu Tuhanta ma i, asa anggiat ma i gabe pamoruon na sudangi, saudara ma i tu bohi, sipasindak panili ma i, jala sipaneang holiholi. Amangboru, asa bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma antong hami hulahulamuna na manganhon, hutambai ma di hamu amangborunami singkat ni na mangalean. Emma tutu tulang. Alai amangboru, nunga bangkona huroha i. Sai jolo ninangdang ninna, sai jolo ninungnung, sai jolo pinangan antong jo asa jolo sinungkun. Antong amangboru, na manungkun ma hami, taringot di sintuhu ni sipanganon indahan masak naung taparsaulihon i, asa dia ma laknakna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma na nidokna amangboru, asa adong sipiopon ni roha, jot sipiopon sipareon, tangkas ma amangborunami marboaboa. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma tulang na burju, horas ma jala gabe, gabe ma jala horas, tumpahon ni Amanta na martua Debata di hita na marhula boru. Ia na manungkun ma raja i tarsingot di sipanganon na so sadia i tulang. Andorang so hualusi rajanami sungkun sise ni da tulang tarsingot di sipanganon i, tama do hami tulang mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Ala hubereng hami do tutu, minarminar do pardompahan ni angka da tulang sahat tu alamannami. Dipataru asi dohot holong ni Tuhanta, pajumpang hita rajanami di antaran na bidang antaran na bolak, manjaloan sangap dohot tua sian Amanta Debata. Asi ma tutu roha ni Tuhan tu joloan on tulang, sai ditambai Tuhan ma di hami pasupasu singkat ni angka naung hujalo hami di tangiang ni angka hulahulanami. Asa anggiat tu angka ari na mangihut, lamu tama, lamu sangap hamu bahenon nami di angka ari-ari na naeng ro. Raja nami, ia na manangkasi ma da tulang tarsingot di sipanganon na so sadia i tulang. Asa marbau tanduk inna marholiholi, asa otik sipir ni tondi godang si, asa otik ma inna sipir ni tondi godang sibutongbutong. Asa mokmok ma inna mangallang na otik, bosur mangallang na godang. Raja nami, raja bolon, molo tung songon i pe nangkin sipanganon na boi tarpatupa hami, palias ma i raja nami, na mangkolit hami. Molo tung pe mangkolit hami tulang, asa adong ma sigaton ni on haduan. Hami angka pamoruonmuna mambahen sangap hamu da tulang nami, raja i hulahula nami Tarigan Purba. Molo hata ni sipanganon i raja nami, panggabean parhorasan do pinaboa ni tulang. Sidok boti ma hami tulang na burju mardongan mauliate. Mauliate ma amangboru, tung hubege hami di boaboa ni sintuhu ni sipanganon di da masa. Gabe, tulang, gabe, gabe. Panggabean parhorasan do hape amangboru na. Olo tulang, olo tulang. Mauliate amangboru, las roha nami mambege di hata panggabean dohot parhorasan i. Antong amangboru, ni ari tangiang nami, sai tibu ma tutu angka ro angka na uli jala sai dor ma angka na pansamotan. Asa tung antong na gabe adong pasahatonmuna tu hami tu angka ari na mangihut. Asa tung martamba-tamba di angka las ni roha nami amangboru. Alai amangboru, adong hata ni natuatua na mandok, martampuk inna bulung ni siupi, margota ia bulung ni demban. Sai marangkup do inna hata na uli, mardongan do angka na denggan. Siangkupna songon na hundul, siuduranna songon na mardalan. Asa tangkas ma inna uju di Purba, tangkasan ma nang uju di Angkola. Asa tung tangkasan tong hita maduma, tumangkasan ma hita luhutna mamora. Di sitangkasan ni panggabean dohot parhorasan i amangboru, tangkas ma paboamuna. Asa dangka ni hau duri inna, geit ma sijaotan. Siangkup ni hata na uli, ia ma nuaeng amangboru na laho sitaringotan. Asa tur hutariashon annon tu hami angka na mardongan tubu. Sidok boti hami amangboru mardongan mauliate. Mauliate ma tulang na burju, manangkasi ma di raja i tarsingot di panggabean parhorasan na tahatai apala di tingki on. Asa toho ma tutu songon nidok ni natuatua, asa siangkupna ma tutu songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Siangkup ni panggabean parhorasan tutu di na manangkasi ma raja i, antong tongtong ma hami pasahathon. Asa tangkas ma inna jabu suhat, tangkasan ma jabu bona, tangkas ma tutu hita na maduma, tumangkasan ma di hita na mamora. Na manangkasi ma raja i, raja nami, raja bolon. Sitangkas ni parhorasan panggabean i, tangkas ma boahonon nami tu jolo ni raja i. Asa tutu adong sibageon ni sipareon, siingoton ni roha. Adong do hata ni natuatua mandok tulang na burju, matoras ma inna bulu godang, denggan ma itabaon gabe hitehite. Ia anak dohot boru naung magodang, sitongka ma i antong matua dolidoli, sitongka ma i matua anak boru. Ia matoras magodang ma anak di jolo nami, matoras magodang ma boru di jolo ni da tulang. Tangkas ma antong nasida marhot ripe, asa une jala uli di adopan ni Tuhanta, tarlumobi di jolo ni hita jolma. I ma raja nami. Na sogotan. Nantoari na manjalo pasupasu parbogason, anak nami i ma si Tommy James Jepisa Nainggolan, dohot boru ni raja i, Aena Sari boru Tarigan Purba. Raja nami, raja bolon, ianggo pardongansaripeon ni ianakkonta, anak nami na gabe helamu, borumuna naung gabe parumaen nami, marhitehite huria ni Tuhanta, nunga singkop be raja nami. Alai anggo di adat dohot di uhum, na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, ndang dope ra singkop raja nami. Las disi ma nian di ari sadari on. Ro ma hami marsomba tu jolo ni raja i, manomba pasahathon adat dohot uhum, na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, pasahaton nami ma nian sinamot ni boru ni raja i. Asa dapot songon nidok ni natuatua, marlato ma inna singkoru dihaliangi somotsomot. Molo anak naung mangalap boru, tontu pasahaton ma antong sinamot. Hombar tusi ma raja nami. Di partingkian on, mangelek ma hami tu jolo ni raja i, molo rade nian raja i, las dison ma hupasahat hami, somba ni adat, somba ni uhum. Sinamot ni boru ni raja i, tu jolo ni raja i, i ma sitangkasna panggabean parhorasan i, hupasahat hami tu jolo ni da tulang, sidok boti ma hami tulang na burju mardongan mauliate. Boti ma tulang. Tes. Mauliate ma tutu amangboru. Olo tulang. Tung mansai las roha nami mambege soaramuna amangboru. Tangkas ma i tutu amangboru, di ari nantoari. Gabe tulang, gabe. Na rap. Tu bagas joro ni Tuhanta i. Gabe tulang. I ma na mangalap pasupasu pardongansaripeon tutu borunami dohot anakkonmuna berenami. Gabe, gabe rajanami. Di parhuriaon i tutu amangboru, nunga singkop be nasida. Nda dipasupasu Tuhanta na mardongansaripe. Gabe rajanami. Jala nunga tung tangkas tutu anakmuna na gabe helanami. Olo tulang. Borunami na gabe parumaenmuna. Olo tulang. Di parhuriaon ma tutu i amangboru, las rohanami amangboru. Jala marsoara hamu amangboru, asa laos di bagasan tingki on i ma hita amangboru. Di na laho mangkatai, na manggarari adat na gok ma hamu amangboru, na laho pasahatonmuna sinamot tu hami amangboru. I ma elek-elek pangidoannami tulang. Na marhata sinamot hita amangboru. Mauliate ma amangboru. Las rohanami. Jala on do amangboru hubege hami songon hata ni natuatua na mandok. Marasa do ninna ili, sai ditaruhi do ninna bulung ni singkoru. Sai naeng do tong siarpa na ili amangboru, molo apala manjalo tuhor ni boru. Ima tutu. Tong amangboru, molo na marhata sinamot do hita nuaeng amangboru. Tangkas ma amangboru nung paihutihut hamu na huhatahon hami. Sadia godang ma masna amangboru annon. Sadia godang ma horobona dohot lombuna. Asa tung las rohanami. Alai molo lombu dohot hoda i amangboru, pasada hamu ma annon amangboru, annon i. Alai nunga godang nuaeng di jalan rayana amangboru showroom. Piga ma Pajerona, piga ma Fortunerna. Ai nunga rade garasi na hubaen hami amangboru. Jadi amangboru, las rohanami. Molo barita ni Lampedang marambir angka bulang bira, barita ni hamoraonmuna Raja Toga Nainggolan, tung sar do i tarbarita ro di dia. Siala ni i amangboru, sian na hugoari hami, tung tangkas ma hatahon hamuna. Dia ma amangboru na laho sipasahatonmuna tu hami, asa tung las roha ni hasuhutonnami. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma tulang na burju, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di pangidoan ni datulang angka dorbia, piga ma hodana, piga horobona, piga lombuna, sadia godang masna, sadia godang serena. Toho do i rajanami. Di pangidoan ni datulang, tung toho do i di pangidoan ni raja i. Asa tung sangap ma nian raja i, pasahatonnami ma di tingki on tu jolo ni datulang. Alai tong do songon nidok ni raja i, barita ni Lampedang i na mardangka bulung bira. Barita ni haragabeonnami Raja Nainggolan, tung tarbarita do sahat ro di dia. Tulang na burju. Olo boru. Andilo na hinan hadangkadangan saonari. Hagabeon ni ompungnami Raja Nainggolan na hinan angan-angan nama i saonari. Ba, unang gabe patunsok. Ala tangkas do amangboru, tulang na burju, di hami pamoruonmuna. Toho do na jolo i adong. Jurgut do angka dorbia di harangan, di jalangan ni ompungnami. Alai i ma haroa na masa tulang na burju di partingkian on. Adong do hata ni natuatua mandok, sinsin do inna hu jarijari, golanggolang do ianggo tu tangan. Ala ni angka na masa parsorion saonari, gabe hurang do sijamaon ni tangan. Tulang na burju, mangido mangelek hami. Toho ma nidok ni datulang, sai dirgak do panaili molo manjalo sinamot ni boru. Toho do i tulang. Apala di bagasan sadari molo tung pe rajanami, di pangidoan ni datulang nangkaning piga hoda piga horbo sadia godang emena dohot masna, rajanami raja bolon, mangelek hami tu jolo ni raja i. Adong do pandohan ni natuatua mandok, niluluan tandok inna hape dapot pardahanan, tuk do pangan mandok, alai ndang adong sijamaon ni tangan. Rajanami raja bolon, molo tung pe sahali manombahon hami di sinamot ni borumuna tu jolomuna husombahon hami, i ma hodana, i ma horbona, i ma lombuna, i ma emena, i ma masna, i ma perakna. Sahali manombahon hami rajanami tu jolo ni raja i, sidok boti ma hami tulang marroha mauliate. Boti ma rajanami, elekeleknami, pangidoannami sian Raja Nainggolan. Mauliate tulang. Sahali mangkatahon, sahali manombahon ma amangboru. Olo rajanami. So i godang nangkin amangboru na hugoari. Jadi di naung digabuk hamu ma annon amangboru annon i, disi ma hodana, disi ma horbona. Sahali mangkatahon hamu do, sahali pasahathon. I ma elekeleknami tulang na burju. Mauliate ma amangboru. Ahu nian tor huolophon do nian pangidoanmuna i amangboru. Gabe ma tulang. Sahali mangkatahon hamuna asa tor hatop hita mulak sian inganan on. Gabe, gabe. Alai amangboru. Olo, tulang. Hatangku do amangboru i. Gabe, jolo tong do tarsongkon angka tu dongan tubungkon. Gabe. So tung gabe adong dong diambat dong i dalanan ahu. Ai holan lomo-lomo do. Ai tor diholong ho hata ni amangborunta i. So tung gabe boti dong hata ni dongan tubungkon. Lumobi ma hulahulanami. Olo tulang, olo tulang. Si Ginting amangboru. Siala ni i hupangke hami jo amangboru partingkian on. Gabe rajanami. Di na mangoloi di angka pangidoanmuna, sisahali mangkatahon, sisahali manombahon hamu amangboru ate. I ma tulang elekelek. Mauliate ma amangboru. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu. Tangkas do taihutihut pangkataionta. Godang do hujalo sinamot ni borunta. Alai ro ma amangborunta Raja Nainggolan mandok. Sinamot ni borunta sisahali mangkatahon, sisahali manombahon ma didok nasida. Jadi ndang boi tarlusi ahu dope on. Torop do hita dison nuaeng angka na mardongan tubu. Alai parjolo ma jo tapasahat tu borunta ate. Tu borunta parjolo. Di hamu borunami. Tangkas do dipaihut hamu pangkataionnami. Didok paribanmuna sian baribaan, asa sisahali mangkatahon, sisahali manombahon ma inna nasida, i ma di sinamot ni maenmuna paribanmuna. Jadi asa baen hamu hatamuna tu paribanmuna, manang na dongani hamu hami di pangkataion on. Pasahat hami ma tu hamu borunami. On ma hata sian boru, bere, ibebere. Sada hata ma hamuna. Jadi mauliate ma di hamuna hulahulanami, na pasahat hamu do pangkataionnami, sai adong siurusi hami. Jolo hami ma sude angka borumuna ate, angka hulahula. Di hita boru bere ni punguan Toga Purba na adong di inganan on, rap ma hita satalusi sungkunsungkun ni hulahulanta. Songon hita sude, boru, bere, ibebere. Jadi mauliate ma di hamuna hulahulanami, dipasahat hamu partingkian on tu hami, tu hami boru, bere dohot ibeberemuna. Molo sian hami boru bere, songon dia na nidokmuna i di hamuna hulahulanami, sipangihuthon ma hami. I ma hata sian hami, tarsongon i ma tu hamuna paribannami Nainggolan. Molo hami angka pariban, nga parjolo hami rap angka hulahulanta on. Molo angka hulahulanta on angka jolma na burju do on, pangidoannami tu hamuna paribannami, malo ma hamu mangalekhon tu paribanta i angka, ala angka jolma burju do angka hulahulanta on. Songon i ma sahat ni hata tu hamuna raja ni paribannami. Boti ma. Pos roha pariban. Di hita sude. Mauliate ma di hamu laenami, amangborunami. Songon na hurang gogo nangkin soaramuna i, alai songon na diarbishon hamu do tu paribanmuna na botoon i. Anggiat ma annon marmidenge nasida annon tong. Gabe maroba, dai parangkot annon di na hatahon ni nasida annon sinamot ni maenmuna ate. Mauliate ma. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu. Pinasahat ma tu hita dongan tubuna i. O, tu dongan sahuta, dongan sahutanami. Pinasahat tu dongan sahuta. Sada hata ma hita, dongan sahuta. Tong tu hita na mardongan tubu. Tong ma sada hata hita. Ah, tu mora-mora do hita hape. Nanggo nangkin hualusi nangkin hatop pian nangkin amangborunta, tong do sada hata hita ate. Mauliate ma molo songon i. Au pe tong do songon i las rohangku. Jadi tapasahat ma tu hulahulanta. Mauliate ma. Jadi, buat yang kami hormati, hula-hula kami Raja i Ginting, tulang kami Raja i Pasaribu, bona tulang Raja i Ginting, tulang rorobot Tarigan, hula-hula na martinodohon Raja i Karo-Karo, Raja i Karo-Karo, hula-hula na marjae Raja i Sidabutar, Raja i Ginting, Raja i Ginting, Raja i Barus. Nah, ginilah. Saya di sini agak susah ini berbahasa Indonesia ini. Jadi, biar kita sama-sama paham ya, tulang ya. Kami di sini antara Purba, Tarigan Purba dengan anak beru kita atau parboruon kita Nainggolan. Mereka mau menyampaikan sinamot beremuna, pahompu. Di sini kami tidak bisa menerima permohonan mereka. Mereka memohon sekali menyampaikan sinamot, bukan dua kali, tiga kali, cuman sekali doang katanya, sekali mengatakan dan sekali menyampaikan. Kami tidak bisa menerima. Untuk itu, kami minta petunjuk atau nasihat. Kalau tulang menyetujui, kami juga menyetujui permintaan dari keluarga Nainggolan. Nainggolan. Iya. Sekarang waktunya kami sampaikan sama tulang kami, hula-hula kami. Iya. Boru, boru. Di sini kami mau menyampaikan hula-hula Raja i Ginting, tulang Raja i Kacaribu, bona tulang Raja i Ginting, tulang rorobot Tarigan, hula-hula na martinodohon Raja i Karo-Karo, Raja i Karo-Karo. Hula-hula anak manjae, Raja i Sidabutar, Raja i Ginting, Raja i Ginting, Raja i Barus. Di sini yang kami panggil tadi, siapa yang bisa menyampaikan ini? Soalnya gini, mohon maaf, kalau kami juga kan Ginting kan ada hula-hula kami. Nah, jadi kami minta mohon, kami mau nanya dulu ke hula-hula kami. Terima kasih. Kami dari hula-hula tulang menyampaikan terima kasih semua apa yang sudah disampaikan dari tulang kami atau hula-hula kami. Kami mengikut saja mana yang terbaik, itulah yang kami terima. Karena semua itu, kita ini adalah berbagaimana kita berbeda pun, tapi kita itu satu dalam tujuan, satu dalam ikatan, satu dalam ikatan persaudaraan dalam Yesus Kristus. Shalom. Ya, terima kasih kami sampaikan pada hula-hula kami sama tulang kami, yang di mana itu juga harapan kami. Satu tujuan dan satu langkah kita, dan satu doa kita, supaya boru kami, cucu kalian atau pahompu dari tulang diberkati oleh Tuhan. Dan pada saat ini, keluarga dari Nainggolan mau memberikan dari sinamot ke boru kami atau cucu dari tulang. Jadi, seia sekatalah kita menerima permintaan dari keluarga besar Nainggolan. Terima kasih kami sampaikan dari kami Tarigan Purba. Jadi songon i ma amangboru. Olo tulang. Molo tung pe nuaeng songon i amangboru. Olo raja nami. Pangkaton nami dohot hula-hula nami. Olo tulang, olo tulang. Songon na di bagasan roha nami do tong di bagasan roha ni hula-hula nami dohot tulang nami. Olo raja nami. Jadi tong do songon angka dongan tubungkon tong. Tole ma, olohon ma, sisali mangkatahon, sisali pasahathon amangborunta i. Hera i do tong di roha ni angka tulang nami dohot hula-hula nami. Jadi on pe amangboru, godang ma hatahon hamuna sinamot ni boru nami. Molo tung pe sisali pasahathon hamuna, sisali mangkatahon, godang ma hatahon hamu amangboru. Hidup boti ma hami amangboru. Pos ma roham tulang. Sai na baenon nami do sangap hamu hula-hula nami Tarigan Purba. Mauliate ma lambok pusu hupasahat roha nami tu hamu tulang na burju di pangidoan nami, di na sisahali mangelekhon, sahali mangolophon, nunga dioloi hamu. Alai raja nami, ndang barani ahu mangkatahon i tu jolo ni hamu hula-hula nami Tarigan Purba, eang do so hujalo hami panuturion, tarlumobi ma sian horong ni hula-hula nami, songon i nang raja ni dongan sahuta nami. Alani tulang, partingkian on hupangke hami satongkin tulang ate. Na uli amangboru. Mauliate ma di hita na mardongan sahuta, tangkas do raja ni dongan huta. Nunga dipaihut-ihut hamu pangkataion nami dohot hula-hulanta raja i Tarigan Purba. I ma di sinamot na laho sahali mangelekhon sahali manombahon hami raja Nainggolan. Alani raja nami, tong do songon hatangku nangkinan i, marasa ninna hatitioran di bungkulan ni ruma, sai pamintorion do angka raja ni huta molo nunga di tohangota ni huta. Partingkian on hupasahat tu raja ni dongan sahuta nami, mardongan mauliate. Jadi, mauliate ma di hamu hasuhuton raja Nainggolan. Dipangido hamu tu hami songon panuturion sian raja ni dongan sahutamuna. Jadi nunga tung tangkas hutangihon hami nangkin, di na marsielek-elekan hamu so dohot raja ni hula-hulamu, i ma Tarigan Purba. Hami pe tung las roha nami, tung mansai uli jala denggan di na boi hamu marsipasadaan roha. Songon hata ni natua-tua ma dohonon nami, Balintang ma pagabe tu bondol sitadoan. Arimu ma antong gabe di na marhulahula boru, Raja Nainggolan dohot Tarigan Purba. Ai nunga tung denggan hamu marsipaolooloan. Mauliate. Jadi songon i ma molo di hita di pomparan ni ompunta Toga Nainggolan ate, boru bere dohot ibebere. Molo tung hatangku pe na mangelekhon tu horong ni hulahulanta ate, asa dapot songon pandohan ni natuatua. Molo tung dangkana pe rantingna, sada do anggo bonana. Molo tung hata ni hahana pe, i ma hata ni anggina, sada ma anggo hatanta ate. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami, raja ni hulahulanami, tulangnami. Hulahulanami raja i Pakpahan, tulangnami raja i Pandeangan, bona tulang raja i Lumban Gaol, tulang rorobot raja i Manullang, hulahula na marhahamaranggi raja i Manullang, raja i Lumban Batu, raja i Sinaga, hulahula anak manjae, raja i Raja Gukguk, raja i Tampubolon, raja i Sidauruk. Rajanami raja bolon, adong do hata ni natuatua mandok, molo boltok eme, runsang ma hauma. Molo adong ulaon di bere, hamu hulahula tulang ma na gabe panuturina. Partingkian on hupasahat hami tu hamu tulang, asa maralus raja i, sidok boti hami, borunami. Mauliate ma parjolo dipasahat rohanami tu Amanta Debata pardenggan basa i, di sude denggan ni basana, na tongtong mandongani hita di ulaonta on di bagasan las ni roha dohot sada ni roha. Tarlumobi ma di hamuna horong ni raja i borunami Nainggolan. Mauliate di hamu na mangalehon tingki di hami horong ni tulang na dohot hulahula na mangido paniroion. Lehon hamu ma jo tingki di hami, amang. Jadi songon i ma di hita, tarlumobi ma jo di hami raja i Pakpahan, di hamu dongan tubunami raja i Pakpahan, na adong di Rangkasbitung, Cikande Humaliangna, asa dison ma hita marnatampak di ulaonta on. Botima. Suang songon i ma di hita horong ni tulang dohot hulahula. Dison mangido paniroion sian pamoruonta. Alani i asa hujalahon ma jo parjolo horong ni tulang dohot hulahula. Hulahula raja i Pakpahan, tulang raja i Pandiangan, bona tulang raja i Lumban Gaol, tulang rorobot raja i Manullang, hulahula na marhahamaranggi raja i Manullang, raja i Lumban Batu, raja i Sinaga, hulahula anak na manjae, raja i Raja Gukguk, raja i Tampubolon, raja i Sidauruk. Boha di hita horong ni tulang hulahula, ise ma hita na laho mangalusi, i ma di pamoruonta na mangido paniroion sian hita. Boha, dos ma rohanta? Jadi sada silompa gadong, dua silompa uli. Tung sada pe hita mangkatahon, sude ma hita taruli ate. Mauliate ma di hita saluhutna. Suang songon i ma di hamuna horong ni borunami raja i Nainggolan dohot raja i Purba Tarigan margana. Tangkas do hupaihutihut hami jala hubege hami tung mansai bagak tabo di angka pangkataionmuna nangkaningan. Jadi hami sian horong ni tulang dohot hulahula, holan mandok mauliate do hami, sai anggiat ma tu ulaonta on sahat tu annon tong didongani Tuhanta. Jala sisada tangiang hita, nion di pahompu dohot di berenami on, sai hatop ma dili tandorna nasida tu bona anak tu boru. Jadi sian hami, holan mauliate do dohononnami, pasahatonnami tu hamu. Ulahon hamu ma, hamu na marhula na boru. Songon hata ni situatua ma dohononnami. Palintang ma pagabe, tumandalhon sitadoan. Arimu do na marhulahula boru gabe, molo olo hamu marsipaolooloan. Botima sian hami, horong ni tulang dohot hulahula. Mauliate malambok pusu ma hupasahat rohanami tu hamu horong ni hulahula tulangnami. Nunga pos be rohangku tulang mangkatahon tu raja ni hulahulanami Tarigan Purba. Asa dapot ma songon pandohan ni natuatua tulang, dangka ni hau dupang inna parasaran ni ambaroba. Hata ni hulahula tulang, i do sibaen pos ni roha. Songon ari pe tulang nga pos rohangku mangkatahon tu hulahula nami Tarigan Purba na laho mangkatahon sinamot ni pahompumuna, beremuna. Mauliate ma di raja i. Songon i ma di hamu hulahula nami raja i Tarigan Purba. Olo, amangboru. Nunga tangkas nangkaning raja nami mangido panuturion ahu sian hami na mardongan tubu raja ni dongan sahuta, tarlumobi di raja ni hulahula tulang nami. Tung mansai tangkas do dilehon nasida panuturion tu hami. Olo, amangboru. Jala nunga pos be roha nami raja ni pamoruonmuna Nainggolan, jala nunga pir tarontongku laho mangkatahon tu jolo ni raja i. Tarsingot somba ni adat, somba ni uhum, sinamot ni boru ni raja i, raja nami raja bolon. Olo, amangboru. Molo tung pe otik so sadia na husombahon hami tu jolo ni raja i, ai tangkas do huboto hami tulang. Uli na i na huta ginjang molo manatap sian dolok tolong. Olo, amangboru. Tangkas do huboto hami hamu hulahula nami raja i Purba Tarigan, ai ndang na guluk di uang, alai na guluk di holong. I do tutu, amangboru. Molo husombahon hami pe tulang tu jolo ni raja i sinamot ni boru raja i godangna 30 juta rupiah ma tulang na burju, hepeng rupiah na pinungka ni pamarentanta. Sidok boti ma hami tulang mardongan mauliate tu jolo ni raja i, boti ma tulang.